First man, Adam, pierwszy człowiek, Adam, lost this relationship, utracił tę relację, but you restored us back to it. Ale Ty nas na nowo do niej przywróciłeś. With you we reign and move and we have our being. My razem z Tobą będziemy panować. Thank you for being us, the power through whom we can glorify God our Father. Dziękujemy, że dajesz nam moc, abyśmy przez którą możemy uwielbiać Boga naszego Ojca. With you we can thank God our Father. We can become a Eucharistic people. Przez Ciebie możemy dziękować Bogu naszemu Ojcu, możemy stawać się ludźmi Eucharystii. We see you with the eyes of compassion looking at us. Widzimy, jak patrzysz na nas oczami współczucia. And you are loving us and telling us, my little ones. I Ty kochasz nas i mówisz do nas, moi mali, moi malutcy. You are precious and I came that you may have life abundantly. Jesteście cenni i ja przyszedłem, żebyście mieli życie w obfitości. You restore us. Ty nas odnawiasz. Each and every one of us. Każdego i każdą z nas. Into a journey of receiving all the resources on this earth and ruling them. Abyśmy też otrzymywali wszelkie zasoby na tej ziemi i abyśmy władali tą ziemią. And you make us people of inheritance of everything that is from heaven. I Ty czynisz z nas ludzi, którzy są dziedzicami wszystkiego, co jest z nieba. And you have given us the responsibility of helping others also not to miss anything that you wanted to give to us. I też czynisz nas, dajesz nam odpowiedzialność, aby pomagać innym, aby nie stracili niczego z tego, co chcesz nam dać. An abundance of life. Obfitość życia. And so we're going to pray together the Psalm 48. I teraz będziemy się wspólnie modlić psalmem 48. Great is Yahweh and most worthy of praise. Wielki jest Pan i godzien wszelkiej chwały. We are in the city of our God. W mieście Boga naszego. And we see God as holy and great. Góra Jego święta, wspaniałe wzgórze. The holy mountain towering in beauty. Góra Jego święta, wspaniałe wzgórze. The joy of the whole world. Radością jest całej ziemi. Mount Zion in the heart of the north. Góra Syjon, kraniec północy.